Manipur Petroleum Transporters and Drivers Association na steering thadokpagi khongjang changsinaba waref lawkhibadagi lamdam asigi tongan-tonganba petrol pump singda queue lepa hore petrol pump kharana thong lonkhre steering thadokpagi khongjang aduna maram oiraga miyamna thau phanglaroidra haibagi mi painabaga loinana Pakhat Potlei gi Thawong mafam kaya da sathaki ningsing ba yabadi Imphal Jiribam lambida logi wangmada tax lawriba singasi lefanaba Manipur Petroleum Transporters and Drivers Association na Chief Minister Yumnam Khemchanda memorandum ama thasigi tara manga da pisinduna numitara manga nigi matam thakibani association na thakiba matam adu ngarang loikibaga loinana steering thadokpagi khongjang ase changsinaba waref lawkibani association asina thadura kiba cherol amana lenga ki authority singa thasigi kunmapan da su wari sanaduna paikhat payaba thabak sing paikhanaba khanakrabani adubu lengang na masak thokpa thabak amata paikhalakpagi mami tadabadagi steering thadokpagi khongjang ase changsinbani khongjang changsilingai manungda petrol pump retail outlet singda thau supply tawdaba amade malom oil depot dagi loading tawdaba gas ki oina sekmai bottling plant ki loading tawdaba amade gas agency singda supply tawdaba new kaitel manbi dagi chatpa convoy da yaudaba amade jiribam dagi lakpa loaded tanker singi convoy da su yaudaba haiba warep sing lawre Adumoinamak National Highway number 37 da Thasigi Kuntragi Mamang dagi panduna lairiba gari singdi masa-masagi panthungpham yauhanbada ayarapan pidaba amade petrol pump singda lairiba stock singna Thasigi Kuntra faubada lawsil hauba stock sing loidriba fauba thong hanganba haina waref lawre haina su cheroladuna phongdorakibani